Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, iindlela zethu zijonge kwipasika ngoku sigcwele imincele sonwabile. Asifuni ke usalele emva nawe. Noba wagqibela kudala kanjani na ukuya ecaweni, noba wawukhubekiswe yintoni na, buya ecaweni. Swallow your pride. Zonke iingxaki zakho zifuna uYesu Kristu. Asiyekeni ukuthemba ukuba izithixo zizasinceda. Nokuhamba sihambe siyofuna uncedo kosiyazi abazusinceda. Leyo yona mayihlale lapha ezingqondweni zethu, sincedisane futhi. Into yoba le ayizunceda noba ungaya kangakanani, noba ungabathanda kanjani namagqirha nezangoma, azuzusinceda. Umntu ozasinceda nguYesu Kristu. uYesu Kristu wazela thina, wathunyelwa thina. Sinalo gift enguYesu Kristu thina ekufuna siboyazi. Luke 19 verse 10 uyatsho uthi Jesus came to save the lost. Weza uzasindisa okulahlekileyo. Mna nawe sasilahlekile, siziphakathi ezonweni. Wathunyelelwa thina uYesu Kristu, wazasifela, wazasifela izono zethu. Wathatha izono zethu ngegazi lakhe wazivasa. Wathi, I will remember them no more. uYesu Kristu wathatha ezi zigulo nezingxaki esijongene nazo, uzele zona kanye. Avasanga zono zethu kuphela. By his stripes we are healed. Our healing imivumbo leya yakhe. Sasiphiliswa thina ezonweni, kwizifo nakweziphi nee-challenges. Jesus came to set the captives free. uYesu Kristu. So xa senengxaki masibuyeleni ezicaweni, sicengacengana nani ngoku kwi-end times. Sinathi siyakhuthaza, simile sisithi masibuyeleni kuYesu Kristu. Unosizi, unothando, unenceba ebantwini bakhe. Singabantwana bakhe. Iyo loo nto izolo isitsho sithi njena ndiyanqonqoza entliziyweni zenu nasezimpilweni zenu. Mababuye abantwana bakhe. Okwakufa kwakhe kwakumele uba kufe thina, wacinga thina, waba nosizi. So asibuyeleni kuye, xa simjonge usizi lwakhe ukuba unosizi, unothando kula mabhada amabini emqandiso. Langena ezulwini ibhada ngumzuzu ogqibela, isela elabanengqondo neyokuzithoba, laripenta, newayenerepentant heart lo. Wazibona nje ukuthi ndimuni. Wathi elinye ibhada lidelela lisithi njena zincede, usisindise nathi nawe uzisindisa. Ndithi unyana kaThixo edelela, ethetha nje into angayaziyo. Lona ke eli laliselahlekile. Elinye ke ibhada elena labona ukuthi unyana kaThixo, lamnqanda lathi hayibo wayuthetha kanje. Thina singamasela siyazazi sonke akenzanga nto lo mntu. Wathi akenzanga nto. Wathi kuLuke 23 verse 24 wathi Nkosi, uzundikhumbule xa ufike ebunganeni bezulu, uzundikhumbule. Ixesha elikhoyo lifuna sizithobe, sitsho sithi sikhumbule Yesu. Sifane nebhada sithi sikhumbule xa ufike ebunganeni bezulu. Wathi remember me. Jesus, remember me when you come into your kingdom. What do you remember? Ebeyi-prayer point yethu lena kwezi end times. Uthi Yesu makasikhumbule. Wathini uYesu? Wathi today
today, namhlanje ndizawuba nawe paradise kaBaba. Oh haleluya. Xa besithi ngomso, hayi andazi ezirhawuzelela intloko, hayi ndizawubona wathi namhlanje ndizawuba nawe paradise kaBaba. Nasibuyeleni kuYesu, nasibuyeleni kuYesu. Unosize ngathi, naziya iingxaki zakho ezijongene nawe, unayo i-advocate. Xa ubuyela kuYesu Kristu, ubuyela kwigqwetha lakho elizawukhupha ematyaleni. Masesimbone kakhona phaya uYesu kuJohn 8 ezibonakalisa phaya. Abafarisi kaloku yayizintshaba zikaYesu Kristu. Abafarisi babezotsheka ingqondo kaYesu, besithi bazokhangela ingqondo yakho uba uzawuthini na. Yayibona, kanti isikhuni sizawubuya nomkhwezi kuJohn 8. Kuleya ntombazana yafunyanwa ixexeza phaya. Kodwa ke mna nawe siyazi ukuthi it takes two to tango. Kodwa wayeyi-one yena. uYesu wayibona loo nto leyo. Yiyo loo nto uYesu wavela nje nawe wabamangaza, ngoba wabona into ukuthi la ayiphelelanga mos le nto, bazotsheka ingqondo mna. Wathi uphi lo mntu besenza naye le nto? uYesu Kristu lowo. Wasiya ke siyifunde mna, asifunde verse 3, from verse 3. Ababhali nabafarisi bazisa kuye umfazi obanjwe exexeza, baza bamisa phakathi kwabo. Verse 4, bathi kuye, Mfundisi, lo mfazi wabanjwa exexeza kanye kuloo ntlonti. Verse 5, ke kaloku emthethweni kaMoses wasimisela ukuthi abanjalo mabagityiselwa ngamatye bafe. Wathi uthini na ke wena? Athi uthini na ke wena? Yabona uba babezomlinga, babezokhangela ingqondo yakhe. Kufuneka nathi ke sizibone zizosikhangela ingqondo zethu. Iseza nje uyibone ukuthi le ayiphelelanga lena, ngoku bazokhetha ingqondo yakho. Uphi lo mntu ebesenza naye le nto? Wathini uYesu? Verse 5. Ke kaloku verse 6, wanaye babesoloko njena bengamthandi, zange bamthandi. Ubomjonga xa phayana apho aphilisa abantu, athi abantu ebaphilisa bathi bona hayi imini yecawa. Yeva, babengazange bamthandi nje, babengazange bamthanda. Akazange athandeke ke phofu uYesu, wafuna ukubulawa nguHerode sazalwa. Nawe xa ujonga nje, ujonga indlela yakho uthi hayi mna zininzi ezi zinto ekudala zindehlela. Zange ufunwe usazalwa, ufuneka uzazi. Yiyo loo nto ufuneka ume ngoYesu, ufuneka uqine, uthembe uThixo empilweni yakho. Verse 6, babesitsho ke bemenda, babemenda ukuze ababe nokummangalela. Kodwa uYesu wathoba phantsi, wabhala ngomnwe emhlabeni. Xa ebhala phantsi, verse 7, uthe ke bakumana bembuza, waphakama wathi kubo, ongenasono kuni makaqala amgibisele ngelitye. Sabuya nomkhwezeli isikhulu. Andithi phayana bebefuna umbopha. Into ababemfuna yona ukumbopha, bamthathe bomlahla ejele, bambulale. Dala njena babesemva kwakhe. Wabuya sikuvesi bani. Batheni ke? Verse 9, bathe ke bona bakuva besohlwaywa naluvalo lwabo, baphuma ngabanye ngabanye, uqalela kwabadala, abadala omkhulu ababe phambi.
kwaba sekugqibeleni kwabanye abancane, kwaqala abanye abadala baphuma ala authority kaYesu Kristu. Power of God. Wasala yedwa uYesu, waye umfazi emi phakathi apho kuloo ndawo ehamba ze bamshiya. Andazi apho ukhoyo, kodwa lelizwi eli libuyeli kuye kaloku lilambatha. Eli lizwi eli nalize emntwini eyoba ungajiki xa ujongene nezityholo ezininzi. Izwi likaThixo kalinamama alinatata. Ungathi hayi eli libhekisele koomama, libhekiselele kuthi sonke. Awungami ematyaleni anjani na, ibuyela kuYesu, uza kukukhupha kuloo matyala, kwezo zityholo. There's no condemnation to those who are in Christ Jesus. Kulo msebenzi loko watyholwa, uloko wazondwa, bizwa ngamagama, iza kuYesu Kristu neengxaki zakho. Ubizile, come to me with all your heavy burdens, I'll give you rest, I'll give you rest. Come, oza uzophumla kuYesu Kristu. Matthew 11:28. Uthi uzophumla, ndizokunika uphumla. Utyholwe enough, dala bekusithi wenzele, ungenzanga nto, ukuyithele uwenzele, ungenzanga nto. Verse 10. Ephakamile sekuvesi 10. Ephakamile ke uYesu akabona mntu, kwakuphela kungumfazi lo. Wathi kuye, mfazi ndini, baphi na, where are your accusers? Wathi, mfazi ndini, baphi na abamangaleli bakho? Wathi, akukho ukugwebileyo na? Verse 11. Wathi ke yena, noko Nkosi, akhona Nkosi. Wathi ke uYesu kuye, nam andikugwebi, hamba ungabuye wone. uYesu was not condoning the sin. Zange wengakondoni, kodwa wayenze njani? Wathi nam andikukondemi uYesu Kristu, wathi nam andikugwebi. Wathi kodwa nantsi imessage endiyithandayo, yile uthi ungabuye one, ungoni. Thetha nathi ke ukuthi in as much ezile wazosifela, ezazi ii-weaknesses zethu, ezazi iingxaki zethu, kodwa xa ezibonakalisile kuthi wasinceda, wakafuni ke ngoku ukuthi siphinde sone. Sin no more. Message yakhe akafuni ke ngoku xa ethe wasikhupha, sikhuphe etakwini, sikhuphe edakeni, uthi sin no more. Wathi ungaphindi wone. Ilizwi lethu eli, yiyo loo nto ke ngoku kufuneka thina sikhuthazaneni, siyakhuthazana ukuthi masibuyeleni kuYesu Kristu nezono zethu. Sifike senze njani? Sizithobe, senze njani? Sirepente, sikholelwe apha elizweni lakhe, sikholelwe kwiBhayibhile. Ekusindisile nje kwizinto ezininzi. Omele bakudala wafa, abanye abantu bafa, kodwa wena usekhona, unenjongo, ufuna ukhuthaza abanye babone ukuthi uYesu ukhona ngempela, akusinto odlala yontsomi. Ekusindisile nje nakudala ubetheka, into zomhlaba ubetheka, kodwa you're still standing, wenze into ukukhuthaza abanye uba mabazi uYesu Kristu.
advocate. Wamana le ntombazane ematyaleni, uzawumana kwawakho amatyala. Yesu Kristu ke lo. God bless you. Jesus loves you too much. Oh, Shiharaba City.